Ti Masakbayan. Ti napalabas, nang lukatan ni Romeo ijay siyap na, nairanamat adi magas ni Primo, kat inanandingay na tikabsat na. Gapo tas anpay unay ang nakailiw-liwag, iti ipupusay ti asawa na. Kabayatan na, saan mo't ang makafokus ni Hana iti pagadalan? Gapo takas iti amana, saan pa'y ang nakailiw-liwag, iti napasamak iti inana. Inanandingay mat nga rudday toy ni Bong, agayim na. Iti sabali a bangir, agparparikot mat dagiti agasawa a Primo ken Alma, gapo ken ni Teresa nga anak da. Papagayam, denggan tituloy ta serye tayo ita alawas ana pauluan. Kinabaknang adinto mapukaw. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nanang, tatang, ada akon. Nasaya ta simmangpet kan, Teresa. Wan, tatang. Kasta ka dilatan ti aramid mo, Teresa. Day talatan agpaspasyar akadwam dagiti barkadam. Ay, aday ta kayo man ako nakon, nanang. Rugyandak manen asermonan. Sumrekak man laangan iti silad ko. Ay, talaga saan na maisuro ti anak ta, Alma. Saan tama pukawan itinamnama, Primo? Basta bagbagaan talata akanayon. Sige, bagbaga am ta anak mo. Barang ipangag na. No apay kitlimot akas ta ti ugali na. Ang mangnamnama nga agbalbaliw tumutlaan. Tatang, Sabado inton bigat. Apag iso, awan klase me. Wan anak, nga mabati kayo ka nagiti kakabsat mo diti balay inton bigat, ha? No kasta, tatang, mapan kayo ijay shopyo inton bigat? Wen, ano nga min tinaskan nga ilepas ko? Ras nga min tinaduma adadaitan. Mabalin ka diti sumurot inton bigat, tatang. Nabayag mat nga minan tinaudya pa nagpasyar ko ijay shop. Saan anak ko? Kadwa amlangan dagiti adim diti balay. Baya, tainton sumaruno. Ikuyog kayon to atalo. Kalaman nga rod, tatang. Kayat kumat nga minti mapanijay. Ken kayat kumat ti makasursuro nga agdait iti kawas. No kasta, manang. Nasapaan na pan ni tatang ijay shop na. Wen ading, maturog kayo pa'y laang itay. Ay, amom manang Hana. Kaya't kumati tumulong ijay shop ni tatang. Uray siyak mat ading. Nang runa kat awan ti katalik ni tatang ijay shop na. Nagbakasyon ka no. Ay, kasta ka di? Wan, angam sana bale ading. Nako na kanyak ni tatang. Isurot na tayon to kano atalo ijay shop. Nasaya at mat no kasta, manang. Gaputa kaya't kumati makatulong nga dait. Iti kasta, saan amarigatan ni tatang? Wen ading, mayat mat no makasursuro tayo ng agdait. Iti kasta, matulungan tayo ni tatang. No kasta nga awan klase tayo. Ana, Jenna, mapan kayo na di kusina, tamangan tayon. Iti kasta, masapa kayo maturog. Tanay, ada klase yung inton bigat. Wen tatang, mangan tayo nga rudan. Inton malpas tayo langan amangan nga ituloy mi ti agripaso. Wen tatang, umay kamin. Magantayon. Alangarod anak ko, umuna kayo na di kusina. Sung batak pa iti awag ni Tito yo a Primo. Bayaw Romeo, umay kumanalaan ti impadait ni Primo akawas. Kasta ka di manang, apag iso, nalpasan. Alaman nga rod, ala akon. Saan mo't nga mina na masangon ni Primo, gaputa nasapa mo tarimwar itay. Kasta aya, Wen bayaw, iso asyaklaangan ti binaun na nga umay mangala. Masapol na kanu ngamin inton bigat. alangarod di pag. Mabit lang, isupot ko. Ay, wen bayaw, apay nga kaslag may saka ba't dito'y shop mo ita. Wan nga rod manang. Nagbakasyon nga min nagiti katalag ko. Iso na ito pag may saak. Hana, manun abulan tinapalabas. Sipod pimusay day dinanang mo. Wen bong, kat pagyamanak,
tainot mo ta na makailiwliwag kami kada tatang. Nasaya at matno kasta na. Ngamin, saan matla kayat ni nanang mo, amakit kita na kayo analadingit. Pudnot ako ng bong. Ang saan mila tamaliklikan ti agliday. No kasta malagip mi day dinanang. Natural lang day tarik na Hana. Talaga ngamin anasakit. Nang runa, tanasingpat day dinanang yo. Wen nga rod bong. Ken maysa, babastit pa'y dagiti kakabsat ko ana ulila iti ina. Nang runa ti buridek mi. Alma bakit? Intan tumamat agpasyar ije balay da Romeo. Ne, wan nga agpayso. Nabayag mo tan asaan ta nagpasyar ijay. Malagip ko tinaudya na pantayo ije balay da. Hindi maitamon day di ipag. Wan, day tamat ti malagip ko. Ay, kaasimot day di Helen. Natay gapo iti sakit iti puso. Win nga rod. Kain kaasi dagiti anak da. Ubing da pay. Ngam naulila dan iti ina. Agam swerte latta ni Romeo. Gaputa na nakam dagiti anak da. Nang runa ti inauna nga anak da. Anya ti kunayo nanang, tatang, isurot dak inton mapan kayo ijay balay da Tito Romeo? Wan anak, iti kasta, makapagbabanding kayo mat nga agkakasinsin. Husto ti kunan ni nanang mo anak. Nabayag mo't nga mina nasaan tayo nagpasarijay. Kat numanupay laang abulan tinapalabas, sipod nagpasyar tayo ijay. Apay anak, saan mo kadi akailiw dagiti kakasinsin mo? Kwa nanang, siyempre, kailiw ko mat idaan. No kasta nga rod, sumurot kakada kami. Inton mapan kami kininanang mo ijay. Hay, makitan to no makasurutak, tatang. Anak ko, umay kayo na di kusina tamangan tayon. Masapa kayo ang maturog, tanda klase yung inton bigat. Wen tatang, makantayo pa'y nga ron, sakbay nga ituloy mi ti agripaso. Ala nga rod, intay manganan. Mabisinak matan. Uray siya, mabisinak matan. Nala, umuna kayo na di kusina. Sung batak pa iti awag ni Tito yu aprimo. Sige nga rod, tatang. Kayon. Oh, hello, manong primo. Nakaawag ka mat. Apay ka di? Tatang, anya nga'y tinagsaritaan niyo itay ka ni Tito Primo. Wen nga agpayso tatang. Anya ti imbaga ni Tito Primo. Kwa anak ko. Kaya't da kano ti umay sumarongkar di ti balay. Nasaya at mat tatang, nasumarong karda ditoy. Kailiw ko matan ida makita. Uray siya, tatang. Kailiw kumatan ida. Uray ni Manang Teresa. Kailiw kumatan. Kasta ka di? Ala, bayan nyo. Ta umay da kanwintun umay alawas. No kasta, tatang, kadwada ni Manang Teresa sumarungkar? Na ito ti jakam mo. Nalipatak mo tan adinamag. No isurot da ni Teresa wano saan. O manong primo, italang manan na nakadagas ka dito shop ko Ada ka di ipadait mo? Awan, ading ko. Di mag-asa. Gaputa ipalagip ko tiyo umay minton Sabado ije balayo. Ay, una manong. Excited nga roon na kita anak ko. Kasta ka di. Wen, nang roon na ti buridak ko. Sana bale. Ipapasdan to ti umili o into nadda kami ni Jay. Ay, una. Kanuan gayam, umay kadimat ni Teresa? Ay, jakam mo. Naibagami matken kwa na sumarungkar kami. Agam, kasladi na kaya ti sumuraw. Mayat no sumarungkar dati itong primo, kanti pamilyana. Wen nga rod, bong. Iso pasensya ka pailaang Saan ka pailaang matulungan iti project time to Sabado? Awan anyaman na, Hana. Siyak langan ti mga ramid iti project ta. Agyaman akbong, talaga man nakaawat ka. No sabali ka lang ata,
Amang ano nagpasugnod kan? Ha? Ay na, sa anak tong agpasugnod, hana. Awan pagdanagam, maawatan ka. Gaputaman mano kayo mat ama kapagbabanding kadagiti pamilyam. Sana bale. Bumawi akto intun sumaruno. Ikarik dayta. Ala, wenen. Awan pagdanagam kung naktumat. Maawatan ka. Kat siya kung timakaam mo iti project ta. Teresa, inton bigaten ti ipapan mi ije balay datitom Romeo. Kasta ka di, tatang. Wen, sumurot ka Kailiw da kameten dagiti kakasinsin mo. Da kayo latan ti mapan, tatang. Adda ngamin papanan mi kadagiti gagayam ko inton bigat. Anya, dapat patagpay dagiti gagayam mo, ngam dagiti kakasinsin mo. Saan mat akas ta, tatang? Basta inton maminsanton tiyo umaiko. Nagkarumatan ni Teresa, primo. Ununaan na pa iti papananda kadagiti gagayam na. Ala, bayamon. May stress ka laeng. No isulatan ti pampanunutan. Nga may mayat matlaang kumano kaduata sumarungkar iti balay da Romeo. Awan mabalinta. No di na kaya ti sumurot. Narigat met no pilitan ta. Tamangan no gumura ka data. Sa bagay mo't ket di Ang kailiw mo't dagiti kakasinsin na. Wen nga rod. Sapay kayat kukumangay tugot ni Teresa ijay. Tapno makita mo't ni Teresa ti kinagagat dagiti kakasinsin na nga agadal. Day tamot ti kayat ko, primo. Bareng makaamiris matlaang di anak ta. Kat ituloy na matlaang ti agadal. Tapara matla day ta iti masakbayan na. Anak, madamdama lang. Addan datitong primo kan titam Alma. Wan tatang, ngam sayang, saan dagayam akadwa ni Manang Teresa? Wen nga rod. Hanggang sana bale. Kadwadan to kano intun sumaruno nga umayda. Amangan mat no saan akayat ni Manang Teresa ti umay, tatang. Samat siguro akasta. Amang ano dala pa kakumikuman na. Wan kat nga taa, tatang. Ala, mabit laang nga ron. Ayabakon da Jane kan Jenna. Sige, ayabamidan. Apagisunto, no addan datito kan titayo. Kumusta kayon kakaanakan? Kumusta ti panagadalyo? Nasayat matlat ta tito. Baragsakan iti daytahan na kaanakan. Kat da kayo mo't ngay, Jenna, kumusta mo't ti panagadalyo? Kas ka ni Manang Hana. Nasaya at kami matlata, tita. Oray siya kamat, tita. Tito, awan parikot iti panagadal mi. Ay na, maragsakan kami unay iti dayta kakaanakan. Kat mamati kami kan ni titoyo. Amaragpatyo dagiti arapaapyo. Gapu nagagat kayo nga agadal. Imbag pa'y dagiti anak mo, ading ko. Nagagat ng agadal. Idinto ta ni Teresa nga anak mi. Simmadut metten. Bagbagaan nyo latan, manong. Patsik, makaamiris tumatlang. Kat ituloy ng tumatlang ti agadal. Numaminsan, maumuma kami pa yan namang bagbagaken kwa na. Gaputa saan na kami atang denggan. Saan, manong? Saan kayo kumaama amang bagbagakin kwa na? Ano saan nyo? Patsik ang makaamiris tumatlang ni Teresa. Sapay ko mga rod takastading ko. Kaya't milaunay ang makaadal ni Teresa. Gaputa para matlang iti masakbayan na. Pudnureta, manong. Naitamat lang ti kanayan ko nga ibaga karagiti anak ko. Nasaysaya at matlaang no makaturpos da iti panagadal da. Tama ko na akinabak ng dayta adin tumapukaw. No kasta, tito, tita, agawid kayon? Wen, hana ka anakan. Nasken nga agawid kamin. Kitne, malaman. Sige nga rod, tita, tito. Agyaman kami unay ta sinarungkaran da kami. Agyaman kami met kakaanakan.
Inton maminsan, da kayon tumot ti awisan mi ijay balay, wen? Wen, tita. Namnamaan nyo na itamanang. Da kamin tumot ti sumarungkar ka na kayo. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy ta serye tayo itaalawas ang napauluan. Kinabak na, adinto mapukaw. Dito'y drama tayo. Di masakbayam. Insurat para iti radyo ni Ivy Grace Fontanilla Ramos. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nalagip dagiti agasawa a primo ken Alma, ti sumarungkar ije balay ti kabsat na. Ingkadengdang arod nga isurot ni Teresa, ngam saan akayat ti balasan. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas a napauluan. Kinabaknang adinto mapukaw. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Alangarod kakanakan, agpakada kami. Kitne, malumain. Sige nga Rod, tito, tita, agyaman kami iti sasarong karyo. Agyaman kami mat kada kayo, kakaanakan. Sumarungkar kayon tumot, tito, tita. Ay katun Da kayon tumot ti awisan mi ijay balay kakaanakan. Iti kasta, makapagbabanding tayon tumanan. Wen, tita. Wan manang, da kamin tumot ti sumarungkar iji balayo. Among primo, bili ba ka talaga kadagiti anak ti kabsat mo? Wen nga rod, talaga ngamin na nagagat ng agadal. Day tangarod kat. Sigurado ang makaturpos dagijay iti panagadalda. Ay, sapay ko makapanunot mo't ni Teresa. Kat ituloy na ti agadal. Tapno makalpas mo't laing iti kursuna. Padasan tanto manan akasarita ati anak ta. Masapol amalpas na ti kursuna. Amok, umanugot tumot laang dayjay nga agtuloy nga agadal. Kasta mo't lang ti marikrik na kalma. Naisungsong lang amin ti anak ta kadagiti kabarkada na. Isu nagbanag akasjay. No kasta, saan akadwa datitum ti anak da si marungkar ije balayo? Kasta nga Rod, bong. Tapay ka no. Sigun kada tito ken tita, adda kano na panandamanang Teresa ken dagiti gagayem na. Ay, gayam. Saan ka di? Nga isudya kasinsinyo asaan ang nagtuloy iti panagadal na? Wen, bong. Al-alukuyan nga Rod dagiti dadakkel na. Nga agtuloy matlang nga agadal. Kasta? Wen, ket sapay la ko ma, tagtuloy matlang nga agadal. Sapay masirib dayjay akasinsin mi. Mayat gayam dito'y shop mo, tatang. Adda gaya magpadpadait dito'y. Wan nga rod anak. Magustuhan ngamin nagiti customer ti serbisyo ditoy. Mayat ano kasta, tatang? Adupay ngamin tila ko dito'y atela. Pudno na ita anak. Isumat lagayam nga inalayo ni nanalani akatalekyo dito'y tatang. Mayat iti kasta, saan kayo unay amabannog, no kasta nga adu ti agpadait. Husto ka anak. Kan may sa ninanam alani ti mabatbati ditoy. No kasta apaya bandak nga agriperi ti lugan. Bilibak at talaga kada kayo, tatang. Nagadu ti amuyo at trabaho. Malaksid iti panagdait. Amuyo pa iti agriper iti naduma-duma a klase ti lugan. Sinursurok at talaga na kita trabaho. Iti kasta, sa anak ama bakante. Manang, talaga at talented ni tatang Anya. Wen nga Rod, Jane. Adu ti amo na at trabaho.
Amangan no iti saan nga agbayag. Madaan matan iti bukod na atalier. Gaputa naglaing mat nga agmekaniko. Wen manang, kat day tati makagapo, no apay asaan tayo matlat na alumangan amangan. Kan, mapagadal na tayo latta ni tatang. When ading, gaputa malaksid iti shop na at dapay sideline na. Siguro, day tamot tinakainlaban ni nanang kani tatang anya. Katwen nga ta, ading. Gaputa malaksid agwapo ni tatang, responsable pay. Primo, rabiin, apay adi ka pa'y lamaturog. Masapa ka pa'y amapan iti trabahom inton bigat. Maturog kalatan, Alma. Masapa ka mutla nga mapaniti negosyo ta. Wan, mapan ko kasarita di katalag ta ijay. Ta isupay laang ti makaamo iti negosyo ta. Huwag mat ngamin. Kasayaatan mat nuagin na naka. Sana bale, tadamot dagiti talken ta trabahador iti groserya. Wan nga rod, kaya't kumot ngamin ti agtalinaad pa'y laang diti balay. Iti kasta, mapagserbyan kayo anasaya at iti anak ta. Huwag gayam. Simangpet ka din ni Teresa. Wan, adan iti silid na. Kas iti sigod, sangsangpet namanen anaggapo iti ayan dagiti barkada na. Nasaya at mata simangpetan. Ala, umuna ka na maturog. Madamdama akpay maturog. Good evening, Nanang. Ha, nabartag ka, Teresa. Nanang met sa anak anabartak. Nakainumak na. Kaano pa'y anasursurom ti aginom iti nasangar? Nanang, di kay kadagdanag. Ita lang dito eh. Nagawis nga mindag iti gagayam ko. Iso din kay, pinagustok leda. Ala, ingka maturogan. Inton bigatan nga agsarita ta. Itata na ka rin ka, Teresa. Damagat man kan ka. Talaga ka di adimon kayat ti agadal. Dayta ka di manan ti pagsaritaan tayo, Nanang. Anak, pangaasim. Dumngag ka kumamot iti pamagbagami kan ka. Gaputa para kan kamot laang ti ibagbagami. Saan ko nga rod akayaten ti agadal? Apay ayang amin nagdagulit kayo. Taan niya ti kayat mo. Day talatan makibarbarkada ti araramidam. Kad saan la day ta? Nasumok mo pa yun ti aginom iti arak. Hay! Huston! Sumardan kayo na sumanirmon. Marangranga! Jane, Jenna, awan klase tayo ita. Isong agdalos tayo dito'y balay. Wen manang, agtinulong tan nga agdalos diti balay. Oray siyak, Manang. Tumulong ako, mat. Uray saanan, Jenna. Da kamilatan kini Jane. Iti kasta, saan ka mabannog? Wen mat ngamin, ading. Baybay anak kamilatan ka ni manang Hana. Agbasa kakit di ka dagiti librom. Alan ama nang. Tumulong akon kada kayo. Madamdaman ton nga agbasaak. Iti kasta, nadadara sa malpas ti trabaho. Alaman laangan. Tumulong ka nga ron. Ngam saan ka unay nga agbannog, Nangruna kat ubing ka pay. Bong, nagdaras ti panaglabas ti aldaw, anya? Kun nga rodhana. May san atawon tinapalabas. Sipud pimusay day dinanang yo. Pudno day tabong. Kat manulaangan abulan. Agturpos tamatan iti high school. Kun nga rodhana. No si bibiyag pa'y kumaday dinanang. Nalabit. Iso kumatikadwak inton agturpos tayo. Kun nga rod. Ngamsan abalay. Adamot ni tatang mo. Isun ati mang kadwakan ka. Wan matkit di Masigurado. Sa di naman ti ayan ita ni nanang. Maragsakan mat. Gaputa dandanin ti panagturpos ko iti high school. Dandanigaya man ti panagturpos ni Hana iti high school. Uwan manong, kasi ti apo, awan nagbali na parikot ko iti naunang anak ko. Wen ading ko.
Talagang amin, ananakam dayjay nga anak mo. Gusto ka manong. Iso ti pagtuladan na iti kakabsat na. Ay, nukuma, tanagtuloy ni Teresa iti panagadal na. Agturpos kumamatan iti kolehyo into numay atawen. Mayam manong ta sakto ti mangbagbagay iti kaanakak. Bareng denggenak. Halaman nga raw, dading ko. Intun umay abulan gaya man ti panagturpos ni Hana iti high school, primo. Wain, kasta tinako na ni Romeo itay di magasak iti shop na. Ay, nagdaras at talaga ti panaglabas ti aldaw. Pudno da ita. No kumata kayat mo't ni Teresa ti agtuloy nga agadal. Sana bale. Naku na ni Romeo apadasan nanto akasarita ti anak ta. Bareng ni Tito na Romeo ti denggen na. Manang, itapay laang, kablaawan kan. Agyaman ak ading. Para kada tayo daytoy. Maragsakan kami para kan ka, Manang. Kamaudyanan na, makaturpos kan iti high school. Wen ading. Katsi ka, agadal ka na imbag. Da kayo ka ni Jana. Iti kasta, saan amasayang ti sakripisyo ni tatang kada tayo. Win Manang, di kagdanag. Agadal kami anaimbag ka ni Jenna. Nasaya at no kasta ading. Teresa, anak, di ka di masayangan. Ha? Anya ti kaya Diyos sa Nanang? No kumatain tuloy mo tinagadal. Nalabit, agturpos ka kumamot tan inton umay atawen. Pasensya kayo, Nanang. Ngam talaga ngamin amasaduta kun nga agadal. Ngam saan pa'y anala daw ti amin, anak? Mabalin mo lang ta ka ituloy ti panagadal mo. Kaya't daklat ta pagadalan. Pagadalan da ka. No lakit di ta kayat mo manan nga ituloy ti panagadal mo. Ana, anak, intun bigatan ti graduation mo. Maragsakan ak paraken ka. Agyaman ak tatang. No si bibiyag pa'y kumaday din nanang. Nalabit. Dua kayo akadwak intun bigat. Saan kan ngagliday? Patsek, sa di naman tiayan ni nanang yu ita. Naragsak mo't na jay paraken ka. Wen tatang. Mamati ak iti dayta. Nalangarod, in ka maturugan. Iti kasta, masapa kang agriingin ton pikat. Wen tatang. Uray da kayo. Maturog kayo matan. Iti kasta, masapa kayo nga agriing. Congratulations, anak. Nakalpas ka mutlagan iti high school. Wen tatang, katagyaman akmat. Iti ado a sakripisyo yun. Iti kasta, makaadal kami nga agkakabsat. Awan rumba nga pagyamanam kanyak. Obligasyon ko na ita, kas amayo. Isagot ko kada kayo ti diploma, tatang. Pagyaman anak. Ala, tatang, umay kayo. Intayo pa'y agpa-picture. Sakbay nga agawid tayo. Congrats, Hana. Nakaturpos tamutlangan iti high school. Wen bong, congrats matkan ka. Ay na, maragsak ka na. Igaputa ag kolehyo tanto matlangan. Uray siyak bong, maragsakan ak launay. Gaputain inot matlangan amatungpal dagiti arapaap ni tatang. Kastamat day dinanang. Una na, pudno day ta. Makita ka nga rod, tinalaos a kinaragsak ni tatang mo. Oray mat dagiti dadakkel mo. Makitak mat ti kinaragsak da. Gaputan alpas kan iti high school. Anya ti mapasamak, itata nakaturpusan ni Hana iti high school. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ta serye tayo itaalawas ana pauluan. Kinabaknang adin to mapukaw. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ivy Grace Fontanilla Ramos. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center.
iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, maragsakan ni Romeo, gapu iti umadanin a panagturpos ni Hana iti high school. Nakunamat ni Primo, ano nagtuloy kumamat ni Teresa ang anak na, kat agturpos kumamat ten iti kolehiyo. Naglabas nga rod ti aldaw, kat nadanon ti panagturpos ni Hana iti high school. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas a napauluhan. Kinabak nang adinto mapukaw. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Hana, congrats kan ka. Kastamat kan ka, Bong. Kamaudyanan na. Nakaturpos tamat langin iti high school. Uwan nga rod. Uray dagiti dadakkel ko. Nakaragragsak damat. Oray mat ni tatang ko, Bong. Nalaos mat tiragsak na. Pudno dayta. Nakita kayo nga rod itay. Madamati pa nagpapicturyo. Talaga nakaragragsak ni tatang mo. Gapo iti pa nagturpos mo. Oray siyak, Bong. Jack mas baalan ti kinaragsak ko iti daytoy agundaway. Ala, Hana, umay kan. Mapanta iti ayan dagiti dadakkel ta. Agur uray dan kadata. Ita talaga turpos ka ni high school. Anya nga akurso ti kayat mo, inton agkolehiyo ka, anak. Kina maestra, tatang. Alang arot, anak. Itatag kolehiyo kan. Say-saya at manan ti panagadal mo. Iti kasta, matungpal ti arapaam mo. Uwan, tatang. Di kayo agdanag. Talaga nga agadalak na sayaat. Gaputa kayat ko at talaga ti makalpas iti kolehiyo, tatang. Rumbang lang, anak. Gaputa para matlangin ti masakbayan yung agkakabsat na ita. Ket ti kanahin ko nga ibagagara kayo, ha? Dayta ti kinabaknang ading tumapukaw. Laglagi pan miya kanayon dayta, tatang. Napatag ti adal. Gaputa daytoy ti armas tayo amang sango kadagiti panubok. Pudno dayta. Ta ure no awan kinabaknang tayo. Uno ure awan sanikwa tayo. No lakit di ta nakaadal tayo. At dalat ta maipanakkel tayo. Kenday ta ti armas tayo asumango kadagiti panubok. Agkolehiyo ni Hana, Romeo. Wan manong, isa masapol nga ad-adda nga aggagetak. Iti kasta, maited ko dagiti masapsapol dagiti anak ko iti panagadal da. Nang runaket addan kolehiyo nga anak ko. Di kagdanag. Inton makaturpos ti anak mo iti kolehiyo, isuntumat ti katulungan mamang paadal kadagiti kakabsat na. Wan matket di amanong. Daytamot lang tinakuna na kanyak. Nagitintumot kano addi na ti pagadalen na. Apama na makaturpos iti kurso na. Ket maaddaan iti natalga na panggadan. Talaga aswerte ka kadagiti anak mo, ading ko. Nang runa kinihana, saan laan nagagat? No di kat masirib pa'y. Daytamot ti pagyamanak unay iti Diyos manong. Taimpaayan nak iti nasisingpet nga anak. Oh, Hana, naka-enroll ka din? Wen, Bong. Sika ngay. Uray siyak, naka-enroll ak maten. Nasayat mat no kasta. Kat, agawid ka din. Wan ko ma. Apag isuan nakita ka dito school. Sika ngay, agawid ka din. Wen, agawid ak matan. Tinasayaat. Intapay lang ag merienda. Kakaisuna, nga italamanan ang nagkita ta. Ala nga rod, Bong. At gak ti awis mo. Anya ti ko ng Primo? Umay agpasar da Romeo kan dagiti anak na dito. Wen ka no, Alma. Dayta tinakuna kanyak ni Romeo. Ala nga rod, tamangi sagana akto iti pagsasangwan tayo. Tulungan ka nga agsagana, bakit? Sige, mapantanto nga rod makitsenda. Lutuak man tay pagaayat ni Bayaw aputahe. Pag-aayat yo kunam, bakit? Dalipatam ka din. Ngagpada kami iti pag-aayat aputahe iti kabsat ko. Ayun gayam ngagpaiso. Nalipatak mo
Teresa anak, umay sumarong ka dito'y balay dati tumarumyo, kadwa na dagiti kakasinsin mo. Kasta ka di, tatang. Wan anak, isuasan ka kumapumampanaw. Kaano nga minti isa sa rungkarda? Kasarita pa'y kano ni Titom Romeo dagiti kakasinsin mo. Nang runa ni Hana, kolehyo nga minain, iso nga amangan no mairanangad na pakakumikuman na iti pagadalan. Alang nga rod tatang. Ngam jak maipasigurado. No adna akto inton umayda dito'y balay. Saan ka kadimot la amarigatan iti panagadal mo, Hana? Adamot dagiti gundaway amarigata naktatang. Ngam talaga akastoy ti kolehyo. Nang runa, kat adu ti subjects mi ita a semester. Kabalam na ita, anak. Basta tay kanayon kung ipalagip ken ka, ha? Saan ka pala ama kay boyfriend? Una ang pati panagadal mo. Wan tatang, awan parikot iti dayta. Ipasnag ko ti agadal. Gaputa saan ko akayat amasayang dagiti sakripisyo yo. Nasayat no kasta, anak. Ewan kayam. No saan ka lakid di ang makumikom iti pagadalan nyo. Intay to man sumarungkar kada dito yo primo. Ay katwan tatang. Mailiwak manan kada tito kan tita. Kastamatan a mailiw kami kan ni Manang Teresa. Wala anak. Ora nagiti kakabsat mo. Sigurado akailiw damatan ni Teresa akasinsinyo. Naimbaglangan. Tanalpasan ti umuna a subject tayo, Hana. Apag iso, break time tayon. Wan nga rod, Bong. Ala, umay ka. Mapantapay ag merienda. Mabisinak matan. Wan nga rod, oray siyak. Mabisinak matan. Sana bale. 1 hour pa'y sakbay ang mga rugi ti next subject na. Wan nga rod. Ay, imbaglakit din. Tagkaadalan tamatlaang. Saan la day ta? Agpada ta pa iti kurso. Wan nga ron. Jack ni namnama nga education mat gayam ti kurso. Day ta ngamin ti kayat ko a kurso, Hana. Kinapudno na. Criminology ko ma. Angang nagbaliw ti panunot ko. No kasta, Manang Hana. Sumarungkar tayo ijabalay datito primo. Wan, nabayagmat nga minan asan tayo nagpasyar ijay. Sa bagay matkit di Manang. Kailiw kumatan nida. Oray siyak, Manang. Kailiw ko matanda dito kan tita. Kastamat ni Manang Teresa. Uray siyak, kailiw ko mat amakita ni Manang Teresa. Nabayagmat na asan tayo nakasarsarita. Sana bale, Manang. Ipapas tayon to ti umiliw kadakwada. Inton sumarungkar tayo. Hana, anak. Saan ka kadipay ama pan maturog? Itay ka pa dito salas. Kwa tatang, ilapas ko pa nga mintoy activity mi. Masapol amalpas kon. Iti kasta, sa anak ang maurnungan. Kita ama, anak. Amangan no malabsam matan tiyagpuyat. Di mo abuson ti pagim. Iti kasta, saan ka ngagsakit? Wan tatang, maturog akton. Apaman amalpas ko daytoy. Da kayo kitni tatang. Maturog kayon. Gaputa nagmalmalam kayo ang nagtrabaho. Di nagpakadanagan, anak ko. Nairwama ko niti trabaho. Agsakit pa iti bagbagik no awan aramilag. Alangarod tatang, ingkay maturugan. Iti kasta, makaina na kayon. Maturugak tumatan. Ilapas ko laang daytoy aramidag. Ayan ni Teresa, Alma. Nagpakada kanyak itay, kasangay kanuti may sa agayim na. Agawid tumutla ka no, apaman amalpas da amangan. Mom, adamadmadlaw ko iti anak ta. Kaslaman manumit na rumwar. Sana nakas iti sigod. Kastamot laang timadmadlaw ko, primo. Sa bagay, mayat matkit di iti kasta. Mayat dayo kadag iti sung-sung nga barkada na. Awan tinasayat a masakbayan na no dagiti barkada na amang inom ti kadkaduana. Podno dayta, sapay ko makarod ta agbaliwan ti anak ta.
kat mapanunot ng tumutlaang ti agtuloy nga agadal. Kumusta kan, Manang Teresa? Ha? Hana? Sika ka din daytan? Wen, Manang. Siyak ni Hana ang kasinsin mo. Pasensya ka na. Saan ka na ilasin na dagos? Medyo nabayagmat nga minan asaan tayo ang nagkikita. Kat, kumusta kan? Da kayo kadagiti kakabsat mo. Nasayat kami latamat, Manang. Si Kangay, kumusta ka matan? Damag ko nagsardeng ka kanu nga agadal. Gaputan ay barkada ka. Pudno daytan na. Nakaturpusak ko man no sa anak nagsardeng. Nalabit, ada kumapay ang trabaho kita. Saan pa'y anala daw ti amin, Manang? Mabalin mo lat ti agtuloy nga agadal. Maragsakan kami, tito, tita. Tanagkikita tayo manan. Uy nga ro, tito. Tita, kailiw da kayon. Kailiw da kayo meten kakanakan. Kahit kumusta mo ti panagadalyo? Nasaya at matlata, tito. Pudno ti ko na ni Manang Jane, tito. Talaga nagagat kayo nga agadal kakaanakan. Naistorya kada kami ni tatang niyo. Nagsisingpot kayo kano. Iso aswerte at talaga ni tatang niyo kada kayo nga anak na. Ala, Romeo, manganta. Saan mo apakadanagan dagiti ubing? Gaputag sa sarita da kada alma. Wen, Manong. Talaga nga agi iniliw na iti anak ta. Wen gaputaman manumat a makapagkikita tayo. Agpapada tayo mat ngamin na makumikom. Pudno da ko na, Manong. Akat, kumusta gaya man ni Teresa? Dayjay, medyo adamot na nagbaliwan na. Saan mo ten akanayon arumuar? No adda pangawisan dagiti gagayem na, kas kumaiti okasyon. Masayat ano kasta? Kahit sapay ko mga ron, tama panunot na matlaang tagtuloy nga agadal. Awan gayam ita ni Hana. Nasa unang amin kanyak idi kalman. Ita kano ti isa sarong karda, iti balay ti kabsat ni tatang na. Ay, sapay adda ko mapangawisak kan kwa na. Sabagay, amangan no saan tumot lang ang makasurot no bilang. Amok namin. Nukasta nga awan klase may. Tultulungan na dagiti kakabsat na. Nukasta nga adda project day jay pagadalan. Manang Teresa, agawid kamin. Sana bale, sumarungkar kamin tumanan. Sige lang ang Hana. Kat agyaman kami iti isa sa rungkaryo dito'y balay. Awan anyaman na, manang. Agyaman kami mat. Tanadanon da ka ita diti balayo. Nakapagbabanding tayo matlaang. Wen nga ron, Manang Teresa. Kinapudno na. Kanayon da kakailiw. Kasanumat ngamin. Manmano a makita kan makasarita da ka. Sana bale. At dapay sa bali agundaway apan nagsasarita tayo. Alang arudan, Manang. Mapan kamin. Ang mga numatagtakanan ni Tata nga uray kada kami. Alma, nakapanawan da Romeo. Wen lakay, talaga makaiayo dagiti kakaanakam. Nagraragsak da kasarsarita. Talaga kas de dagiti nga ubing. Naragsak da kasarsarita. Saan laday ta? Nalailo da pay. Ken nasisingpet da. Talaga nga imalad akan ni Romeo, kanday di Helen. Pudno day ta. Nasingpet nga minday di ipag Helen. Saan laan nasingpet no di kat masirib pay. Nanang, tatang. Oh, Teresa anak. Kunak man numat maturog kan. Kaya't kayo kumaakasarita, tatang. Nanang, kaya't kun nga ituloy ti agadal. Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan. Tituloy ti serye tayo itaalawas a napauluan. Kinabaknang, adinto mapukaw. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo
ni Ivy Grace Fontanilla Ramos. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y na stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, ingkadang ni Romeo ti sumarungkar iti balay ti kabsat na, tapno makapagbabanding damanen. Nadanon nga ron ti aldaw nga isa sarungkar da. Kat maragsakan mat ni Teresa, iti isa sarungkar dagiti kakasinsin na. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo ita alawas ana pauluan. Kinabaknang, adinto mapukaw. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Nakapanawan da Romeo, primo. Wine, nakaragragsak dagiti anak ni Romeo. Gaputa italamanen na nakapaglalangan tayo. Husto ka, uray mo't ni Teresa. Madlaw ko itay. Napasnek ti panagsarita da kanihana. Wen nga rod, kasla nangeg ko pa'y nga rod itay, ngal alukuyan ni Hana ni Teresa amang ituloy ti panagadal na. Nanang, tatang, husto tinangagyo itay. Talagang al-alukuyan nak ni Hana nga agtuloy nga agadal. Ha? Una nang, kat gapo iti daytan, kaya't kun nga ituloy ti agadal. Anya, taapay mat nga agyam-yaman kanyak datito kan tita, tatang. Gapo kanukin ka. Kayatan ni manang mo at Teresa ti agtuloy manen nga agadal. Agpaiso, tatang. Nasaya at mat no kasta. Iso nga ron nginawagan na kita ni Tito Maprimo. Kunana, idanon ko kanukin ka ti panagyaman da. Tas ikakano tinangalukoy ka ni manang mo at Teresa, tapno ituloy na ti panagadal na. Saan ko aninamnama ang makumbinser ko ti kasinsin ko nga agtuloy nga agadal, tatang? Siguro, natignay ti riknana. Gapo ka nagit imbagbagam ken kwa na, anak. Nasaya at mat, no ituloy gaya man ni manang mo at Teresa ti panagadal na. Wenbong, gapot a manumat laangan atawan, malpas ng ti kursuna. Naisungsong lang amin kadagiti barkada na. Kat, dito'y kadimot la pagadalan, nga ituloy na ti kursuna. Wenbong, dito'y matlang amin tinagadalan na idi. Nasaya at mat no kasta. Ha, yam amunak tumot akan kwa na. Wen no lakit di tadan to oras ang makapagsasarita tayo. Manang Teresa, imbag ta nagkita ta dito'y kantin. Ket, kumusta mat ngay? Saan ka kadi amay kawa? Itatagad adal ka manan? Saan mo, Tana? Ngam, masayangan nak lang amin. Gaputa sa balin dagiti kaadalak ita. Nagturpos ngaminan dagiti sigod a kaadalak. Sana bali, manang. Madanon tumat lang ti panagturpos mo. Kano may papanmat ka dagiti kaadalam, may ruam kan tumat lang kadakwada. Wan matkiti, Alang arod, manang, agmeryenda tayo pa'y kabayatan ti panagsarsarita ta. Ayun kaya, manang, iso ni Bong, kaadalak, kan best friend ko. Nice meeting you, Bong. Nice meeting you too, manang Teresa. Oh, Teresa anak, agbasbasa ka mat gayam iti librom. Wan tatang, naku na ngamin ti instructor mi, nga da ka no quiz mi inton bigan. Isa da ito agreprepaso Amom iha, maragragsa ka na kiti makitkitak itakan ka. Da kami kininanang mo. Nagdakelan ti nagbaliwam. Gapuday takin ni Hana akasinsin ko, tatang. Mabainak nga ron, idi binagbagaan nak. Gapuday iso nga ububing, ket iso tinanaknak man. Talaga anak manday di akasinsin mo. Iso nga agyam-yaman nak. Tano sana gapuken kwa na aging ka kumaita. Ket makibarbar kada kapaylaeng. Naimbaglakit din tanaanos kayo kininanang. Kanayon dak abagbagaan. Ket day tati pagyamanak unay kada kayo.
tatang. Hana, nagkaadalan ta si Food High School. Hanggang sa anak pa anak kapasyari je balayo. Wen gayam anya. Saan ka pa'y gayam nga impasyar ije balay? Kat oray syakmat, saan nakpay mat nga impasyar ije balay yo? No kayat mo, ije ta balay yung aramiden dagiti activities ta. Tapno mamamok mat ni tatang mo. Kasta mo tin dagiti kakabsat mo. Sure. Umanugot ak iti day ta asing-asing mo. O sige, mapantay je inton Sabado. Kanayon nga min adito'y pagadalan nga aramiden ta dagiti project ta. Wen nga ron, kasanumat nga min, no kasta nga agawid ako ni Jebalay, tulungak mat dagiti kakabsat ko kadagiti projects da. Ken tumulong ak pa'y iti trabaho ije balay. Dito iti balay, Mibong. Ala, sumrek ka. Nagpintas gayam ti balayo. Nagdalos ti aglawlaw. Pasablugan nakmanan ako nak. Ha? Saan, Hana? Pudno ti bagbagak. Oh, mananghana. Adamot ganyam sa nga ilim. Ah? Wen Jane, iso ni Bong. Kaadalak. Ay, Bong, isumat ni Jane nakabsat ko. May kadwa kabsat ko. Hello, manungbong. Maragsa ka na kamakamukan ka. Kasta akmat, Jane. No kasta, si kagayam ni Bong akaadalan ni Hana. Wuntata, kaadalak ni Hana, si Food High School kami. Wen, si kati kanayon nga istoryaan ni Hana kada kami. Kasta ka di, tata. Maragsa ka nakamakam-amo kada kayo. Kasta kami mat Bong. Italagaya managpasyar ka diti palay. Wuntata, gaputag pada kami mat ama kumikom kani Hana ije pagadalan. Mananghana, nagwapo gayam ni Manong Bong akaadalam. Ha? Apay manang, agar aram kadikan kaday jay akaadalam. Ala, saan, Jane? Gayam ko laang ni Bong. Agkaadalan kami matlangamin edi high school. Ah, kasta ka di, manang? Wen, sika talaga. Tila masalsaludsud mo. Teresa anak, kablaawan da ka. Kamaudyanan na, nagturpos ka matlaangan. Kablaawan da ka anak. Nailipas mo mutlaangan ti kursom. Agyaman nanang, tatang. Agyaman tainikandak pa iti second chance. Tapno maituloy ko ti agadal. Wen gaputa kayat mi kininanang mo anasaya at tumat ti masakbayam. Pudno ti ko na ni tatang mo anak. Napatag ti adal. Ngamin, day ti kinabak ng adin tumaagaw ti asino man. Pudno day tatang, nanang. Malagip ko lakit nga rod ni Hana. Kastamot laang tinakuna na kanyak idi. Manang Teresa, kablaawan ka. Pasensya kan Sa anak-anak kadar ay iti panagturpos mo. Nairanamat ngamin nga ado ti pakakumikuman mi ijay pagadalan. Awan anyaman na Hana. Ay, gayam, agyaman na ka. Gapukan ka. Natignay tiriknak anagadal. Awan rumba nga pagyamanam manang. Syakit di ati agyaman. Gaputa na alukoy ka ngagtuloy manan nga agadal. Gaputa para matlaang iti masakbaya, manang. Wan, Hana. Husto ka. Kastamot lang ti kanayon nga ibagadanan ng kantatang. Kat ita, ta nakaturpos akon. Agsapulak iti panggadak. Uray into next year akton nga ag-review para iti board exam. Adakan ka day tamanang. Sa bagay, nalaka ka lang ang maawat iti pag-aplaya matrabaho. Gaputa masirib ka, manang. Uray si kamot, Hana. Masirib kamot. Hana anak, adaman damagak. Anya ka di day tatang? Agar-aram ka dikan kanibong akaadalam. Kwa tatang, saan nga agar-aram kanyak ni Bong? Agayam kami laang. Ken may sa,
Agadal kami pa'y, tatang. Nasayaat nga rin no kasta anak. Kunaklakit din no agar-aram ken ka. Kat agad-adal kayo pa'y matlaang. Di kay agdanag, tatang. Tong palot ti karik kada kayo. Agadalak anaimbag. Kat inton makaturpusak. Kat maadanak iti trabaho. Tulungan kayon tumat amang paadal kadagiti kakabsat ko. No kasta, naawat kan iti inaplayam at trabaho, anak ko. Una nang, inawagan ta kitay. Ket nakunada, ang mabalin ko kanon timang rugiinton umay alawas. Maragsakan kami para kan ka, anak. Agurnong ka para iti masakbayam. Una nang, ken tapno adda aramatek nga ag-review para iti board exam. No apay ngamin nagsapol ka adagos iti trabaho. Nag-review ka, nag-examen kapay kuma. Kayat ko ngamin abukod ko akwarta ti aramatek inton ag-review nanang. Talaga dakelen ti nagbaliwan ni Teresa Alma. Saan pa yan mapmapa no kasta nga awisan dagiti sigod agagayim na. Pudno day ta primo, talaga nga impamaysanan ti agtrabaho. Huwin nga rod, kat no kastamot nga wansarak na iti trabaho na tumultulong iti negosyo tayo. Day tamo ti magustuak itaken ni Teresa, primo. Saan akas idi, asaan pa'y ama ibalbalay. Maragsakan para iti anak ta. Ngamin, natungpal matlangan ti arapaap ta ang makaturpos iti kolehiyo. Kat day ta tinabayagan nga inkarkararag ta, primo. Dito'y gayam ti siyap ni tatang mo, Hana. Wenbong, daytoy asyap. Naipundar ni tatang idinagabrod iti dua atawan. Nasam ngamin ngagdait ni tatang. Iso akas to'y timpatakder na negosyo. Imbag man. Wan, kat mayat mat daytoy a negosyo. Gaputad dalat tamat umay agpadait ditoy. Ken maysa, dito'y damatan agumatang iti tela a masapul da. Daytoy gayam ti siyap akanayon mo amadakamat idi. Malablabsak daytoy. Ngam italaam amwak. Kukwayo gayam. Nadaduma, dito iti ayuyang mingag kakabsat. Nangruna no awan klase tayo. Ken, no lakit di taawan ipaaramid dagiti kakabsat ko a project da ijay pagadalan. Oh, Jane, anya day tararamidam? Araramidak ti assignment ko, manang. Saan ko ngamin anaaramid itay? Gapot adupay dagiti ingkamakam kong activities. Kayat mo, tasya kung ti mga ramid iti dayta? Saanin, manang? Ingkakat maturugan. Amok anabanog kamat iti pagadalan nyo. Di nakpakadanagan, ading ko. Kaya sa anak pa'y mata makaturturog. Basta, manang. Agi na nakamat. Syaklatan ti mga ramid diti assignment ko. Sana bali, nalakalaang daytoy. O sige nga, Rod. No dayta ti kunam, Jane. Ngam no bilang tasan mo akabalan, agpatulong kalaang kanya. Awisan nakmat ijay balayo, bong? Una. Kayat kamat ngayam amo kadagiti dadakkel ko. Kas kanyak, inyam amo na kanitatang mo. Kastamutan kadagiti kakabsat mo. Isu akayat kamat nga ipasyar ijay balay. Ang kababain samat. Amangan no mapagbiddo tanda akayan ayat nak. Ha? Saan? Gaputa ka na yun ka nga istoryaan kadakwada. Imbagak, asika ti kasingedan apagayam ko. Kasta ka di? Wen, isung awan ti rumbang apagbainam. Kas iti pamilyam, nasingpet mutla ang dananang kantatang ko. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti serye tayo itaalawas a napauluan. Kinapak na, adin tumapukaw. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ivy Grace Fontanilla Ramos. Gan iti direksyon
Virgie Paklay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWD 540, ganda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serye tayo italawas ang napauluan. Kinabaknang, adin mapukaw. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Awisan na kay Jabalayo? Una na, nagpasyara ko ni Jebalayo. Iso nga ita, si kamot ti awisa ki Jebalay. Tapno mamamuda kamot dagiti dadakal ko. Saan nga ta nakababain? Awan rumbang apagbainam. Nasingpat dagiti dadakal ko. Kas matlakan ni tatang mo. Kasta ka di? Wan, kahit ura ijay tanto balay nga aramidan ti project ta. Alang arod bong, no day tati ko nam. Manang Jane, napanan ka din ni Manang Hana. Napan ije balay da manong bong. Ijay da kanon nga aramidan ti project da. Ay, kasta ka di? Wen, kasta tinako na itay ni Manang Hana. Ah, Manang, agbagay da manong bong kan Manang Hana. Sika talaga. Tila ibagbagam. Awan pa iti panunot ni Manang Hana. Ti makiayan-ayat. Gaputa agad adal pa'y laeng. Ala Hana, mangantapay. Adu ti insagana ni Nanang amakan. Naimas ti loto ni Nanang. Agyaman akbong, malagip ko lakit nga roday di nanang. Ha? Ala Hana, di kan agliday. Madadal ti kinapintas mo. Ha? Sika talaga, paspasablugan naklatta. Ha? Saan mo't Talaga mo't napintas ka? Alakit di, manganta nga rudahan. Iti kasta, may tuloy tan ti aramidan ta. Naiturog matan ni Hana dito'y sofa. Nalabit. Nabannog siguro. Kasanumot ngamin. Itay nalpas kami ang nagsasarita kada nanang. Intuloy naman nga inaramid ti activities mi. Ay, sapay saan pa'y analpas. Tinasayaat. Siya kung ti mga ramid kadagiti daduma. Saan ko pa'y lang aririingan ni Hana? Tapno makaina na. Wanya, Jana, nasurutam ka di matlang tinsurok kan ka? Wan Manang, nasuruta kun Agpada kayo gayam ka ni Manang Hana analaing itimat. Saan mat Nalalaing lata ni Manang Hana. Aywan, apay nga awan pa'y lang ni Manang kat maluman. Amang ano inton madamdama sumangpet. Adan to day giant. Amang ano saan pa'y analpaster aramidan da ka ni Manong Bong. Sa bagay mo't kit di Alang arod, agluto akon itiin na po'y. Tapno si daon tulaang ang tilutuan ni tatang inton sumangpet. Sige Manang, ituloy ko pa'y nga rod ti aramidak nga assignment ko. Dito'y akon salas. Iti kasta, malukatak adagos tiri daw nung kasta sumangpet ni Manang Hana. Pasensya kan naiturog ko gayam. Saan ko paikit din na nailepas ti aramidak? No problem, Hana. Siya kung tinang ituloy. Nasayaat mo ta na iturog mo. Tikas ta, makainana ka. Nakababain paikit din kan ka. Ay na, awan pagdanagam, Hana. Tinasayaat. Itulod kan. Ang mga nururayan da kan ijibalayo. Wan nga agpayso, malamat gaya man. Ang mga nakasangpot paikit din ni tatang ijabalay. Alang nga Rodan, itulod ka lang yan. Agpakada tapay, kadananang kang tatang. Ay, saan ama isina iti panunot ko ni Hana? Itay ko lang ang nakita ti pakabuklan na.
Bayat ti pan naturog na. Ay, talaga nakapimpintas ni Hana. Itaak lang ang makarik na iti kastoy. Agayatak ka din kan ni Hana. Anak, nagdara sa talaga ti panaglabas ti panawen. 5 atawan ti napalabas, sipod pimursay da dinanang yo. Wen nga rod tatang, kat maudi mo tan a semester ko daytoy. Agtor pusak ton. Wan anak, kat agyam anak ta tinungpal mo ti karim. Alip pasem ti kursom. Wen tatang, kat para kada kayo daytoy. No adapay la kumaday dinanang, naragragsak tayo kuma. May matangan namat kumati panagturpos ko iti kolehyo. Salabale, naragsak na jay. Gaputa arapap na matla nga makaturpos ka. Da kayo, kanag iti kakabsat mo. Alma, agturpusin ni Hana iti kolehyo, ket maawis tayong tukano iti balayda. Kastamot ti ko na ni Teresa kanyak itay. Isagsaga namin nga rudan ti sagot tayon to kanihana. Kasta aya, Wen, kat sigurado, magustuhan na ti isagot tayo kankwana. lakit di sana napili day nga anak ni Romeo. Basta nagtao di ti kaunggan tayo ti sagot tayo kenkwana, sigurado apakaragsakan na. Pudno dayta, kat dayta mo ti dayawak launay kanihana. Kat itatag turpusan, sapay kuma, tasaan lakta nga agbaliw. Amumbong, nakaragragsakak. Gapo iti umadanin a panagturpos ta. Uray siya ka na. Ay na, makaturpos tamot langan. Ket, agyaman akan ka, Hana. Para iti anya, bong. Ngamin, sikat tinagbalin nga inspirasyon ko. Tapno igad ko ti agadal. Ha? Apay matanak ko nam ti kasta. Una, gaputa uray adu apan nubok tinagdalanam. Bayat nga agad-adal ta. Saan kasi mo ko? Wano, si Mardang hindi pa nagadal mo. Ket, dayawak day ta kinatibkar mo, Hana. Pudno ti ko nambong. Ado apan nubok tinagdalanak. Gaputa sipod pimusay day dinanang. Siya kung tinagbalin na katulungan ni tatang, amang igiya kadagiti kakabsat ko. Kat gapo iti day ta. Dayawon ka launay, Hana. Gaputa kinabaalam nga inggidan ti panagadal mo. Bayat atol tulungan mo't dagiti kakabsat mo. Manang Hana, Oh, Jane, ada ka di bagam? kayat kulat agyaman kan ka, manang. Agyaman? Para iti anya? Gapo iti kinasayaat mo akabsat. Sipod na ulila tayon iti ina. Sikan tinagbalin apan nakainami ka ni Jenna. Inaramid ko lang ang tirumbang ading ko. Ket ita, agturpos akon. Agsapulak iti panggadak. Iti kasta, matulungak ni tatang para iti panagadalyo. Ita ta nagturpos kan, Hana. Anya nga iti plano? Planok ti agsapul iti panggadak manang. Iti kasta, makatulong ak ni tatang. Para mat iti panagadal dagiti doa kakabsat ko. Ken bayat nga agtrabaho ak. Ag-review ak matan para iti board exam manang. Nasaya at date na plano. Ang saan ka nga ta amarigatan? Saan mat siguro manang? Kabailak daytoy. Aramidak daytoy para kadagiti kakabsat ko manang. Talaga na idumduma ka ang kabsatan na. Man-manutikas kan ka. Naswerte dagiti kakabsat mo. Gaputa ipatpatag mo ita. Wen manang. Ngamin, kayat ko mat makaadal da. Iti kasta, pumintas mat ti masakbayan da. Husto day tahana. Malagip ko lakit nga rod idinagsardengak nga agadal. Imbaglangan tamaysa ka kadagiti ng kumbinsir kanya. Tapno ituloy kumanan ti agadal.
Kakabsat, nang runa kadagiti padak nga graduar, kan amin nga adda ita dito eh. Umuna ti amin, kayat ko nga yebkas tinalaos a panagyaman ko iti Diyos. Gaputan na tong palmatlangan ti arapap ko a makaturpos iti kolehyo. Kan agyaman akmat, gaputan na itad kanyak daytoy nga oportunidad. Tapno ma-share ko dagiti nagbalin a kapadasak, bayat ti panagadal ko. Ngamsakbay na, kayat ko man paya pagyamanan ti amak. Tasipod na ulila kami iti ina. Isun ti timakdar nga ina, kan ama kada kami atalo nga agkakabsat. Tatang, agyamanak, gapo iti kinaimbag nga impaay mo kada kami nga agkakabsat. Jane, Jenna, agadal kayo anaimbag Kayat ko makaturpos kayo mat iti panagadal yo. Namnamam dayta, manang. Agadal kami. Gaputakas iti kanayon yung nga ibaga ka ni tatang. Napatag ti edukasyon. Gaputa dayta ti armas tayo. Asumango kadag iti panubok. Wen ading ko, pudno dayta. Di kagdanag manang hana. Agturpos kami mat iti kolehyo akaskan ka. Rumbang laang. Iti kasta, saan masayang dagiti sakripisyo may kanitatang amang paadal kada kayo? Wen manang, saan to amasayang? Gaputa igaed mi ti agadal. Gaputa day tamot lang ti kayat ni tatang. Kayat na, makapagturpos tayo amin. Manong Bong, adda ka mat? Un Jane, adda ka din ni Manang Mohana? Wen manong, adda dito ni manang hana. Oh, Jane, asino ka diti sa nga ili? Apay adi mo pastrikan. Ni manong Bong ti nga ili, manang. Oh, si kamat gayam Bong. Ala, sumrek ka. Dito'y tayo unag ngagsasarita. Hana, pudno tinangag mo. Ay-ayatan ka. Kinapudno na. Nabayagan ang marikriknak daytoy. Ngamsaan ko lang ang naipudno kan kaidi. Gapot agad adal tapay lang. Kwabong. Ikan nakpay kumaiti panawan. Di na kumaapuraan. Di ka agdanag, Hana. Saan ka nga apuraan amang sumbat kanyak? Tinapatag. Naibaga kong ti marikriknak para kan ka. Agyaman akbong. Katsapay ko ma. Tama ka uray ka. Unhana. Nakasagana ak nga aguray. Agyaman akmanan. Kayat ko pa'y ngamin ti ag-focus iti panag-review para iti board exam. Barang makapasaak. Kat no bilang tadanton na talgad apang gadak. Tulungak to pa'y dagiti kakabsat ko iti panagadalda. Hana, anak, congratulations. May saka ka na giti nakapasay ti board. Maragsakan ak iti dayta tatang. Kat itata nakapasa akon. Agsapolak iti pag-applyak tatang. Sika ti makaam mo, anak. Ngam ti kanayan ko nga ibaga, ha? Panawan mo ten tap ti bagim ti panunutem. Napigsaak pa'y laeng, kabaalak pa'y pagadalan na iti kakabsat mo. Amok dayta tatang. Ngam syempre, kayat kayo latatulungan. Itikas ta, saan kayo na marigatan? Pagyamanan kay ti dayta, anak. Talaga anak kasaysayaat ka. Ket sapay ko matagtultuloy ti kasta akababalin mo, anak ko. Uwan tatang, namnamaan yu dayta. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti serye tayo itaalawas anapauluan. Kinabak nang adinto mapukaw. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Ivy Grace Fontanilla Ramos. Kan iti direksyon, Virgie Peclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT
540. Kanday to'y nga stasyon. Agyaman kami, itiingkay panang tarabay. Dala. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam. Inta ibasa ti Colosas Kapitulo 3, versikulo 14. Amok nga agtalinaed nga agnanayon ti anyaman nga aramidan ti Dios. Awan ti mainayon wenno maikat iti daytoy. Gaputa ti Dios tinangaramid iti daytoy. Tapno umasideg dagiti tattao kenkwana nga addaan iti dayaw. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Bote! Landok! Ay, nagadun ti linabsak ababalay. Di dan sa kayat agatangak dagiti bote ang nagawangan da. Ay, nuapay mo't ngamin nga imbati naklatan ni nanang ko. Ay, ngamupay kasta. Ikarigatak ti makaturpos iti high school. Tabirukak to tinak. Lumagas ka pa'y Barok, ta umay kag merienda. Ah, ay, agyaman tata. Ay na, ay, talaga ang mabisinak ang naggatang kadagiti buti kan landok. Masyanak ken ka Barok. Mapay ket ngamin na pinanawan na kalatan ti inam, hindi na pa nagtrabaho ijay syudad. Kinapudno na tata. Tunggal malaglagip ko ni nanang. Agsangitak. Ngam, ikarkarigatak ti makaadal. Tas sa pulak to ti inak ijay syudad. At da ka matlagayam dito eh. Nabaya ka birbirukan kay Jerwar. Umay kan, tayo tamangal dawan. Ni, si Kamot Gayam, Manong Fredo. Pasensya ka na. Lepasak amin nga assignment ko. Alang rod, hinta mga anan. Pasensya ka na. Tadi nang dengla ang arabong tibalon ko asidaak. Tinapateg, adda ka nam. Ala, umay ka, taintan mangan. Hello, Mami. Kumusta kayo dito Pilipinas? Kastoy lata, anak ko. Babawin iti asi ti apo, napiak latamat. Naku, mga minagsubli kayon dito'y Amerika. Di makitkita kayo lata ka na yun. Sapay agmay-may sa kayo dita, Mami. Sana bali. Tao may nagsarsarong karan di kasinsin mo akaro ba tayo? Amumatan, kay kayat kumatlaang ti agnaed dito'y balay tayo. Iti day di dadiyo, anak ko. Okay nga rod, Mami. Da kayo lata ti makaam mo. Manong Fredo, darasan ta timag na. Maladaw ta ni Jay pagadalan. Agungot manan ti advisor ko. Numaladaw ak iti flag ceremony. Sika talaga, Samson. Amumot ang nagalis ti kalsada ta nagtudo. Ngam partakam kit din ti magna. Mabalin ka niya kaduan na kagsikain tun bigat ijay talo nanak. Adda ka din mabalin asik ka na pagay, tatang? Wan Barok. No malpas lakit di amin. Irap ko nintong Lunes. Awisang to ni Samson na kadwata. Tapno nabibiit. Bareng no sana mapan aggatang kan agpidot iti ila ako na. Sige, tatang. Bagaak ni Samson. Ay na, nagimasan to'y bilo-bilo ang merienda tayo, tata. Makaadukmanan timangan. Sige. Mangan kalat ta Barok. Di kag babain. Ipapabalay mo latan, why? Kun tata, amuyo. Kastoy iditilut-lutun ni nanang ko ang merienda. No makasang petak ijay balay, anaggapo ijay pagadalan. Kumusta nga tamot itan ni nanang mo, Barok? Sipod na pan nagbiro kiti pangganan na di mo tan nagsubsuble iti lugar tayo. Huwag nga rod, tata. Jack amo numalagip nakpailaan ni nanang. Uno saanan. Ken, awan mo't ngamin ti pangkuntakan tayo kan kuana. Di ka kumamaawan na ni tinamnama, Barok.
Ikararag mo, asapay ko matagkita kayong tumot laang. Huwagayam. Malagip ko idi elementarya ak kadwak ti inam. No, sana gapokin kwa na anang ispal kanyak. Nalabit awanak kumaitan. Ha? Anyat kayat yu asawan, tata. Iso tinangispal kanyak idi malmesak kuman iji karayan. Kastagayam tinapasamak. Manipuri day, saan ako na nagdingdigos iji karayan, nga puta mabuteng ako. Sika talaga manong. Nakakatkatawa ti istoryam. Intun kwan, mangnag na kanimanang bansyang. Pudno saan ka di? Kunam no kalaingan ni J. klase mi. Gayam. Awan mo't ammo nangagtagibalay. Ha? Gusto na itan manong. Hindi ka aguy-uyaw iti pada matao. Ngamin, dakas dayta. Sana kayat ni Apo Diyos. Ha? Halakin din manong. Maturog tan. Rabiin. Masapat tayo pa'y kadatatang mo intun bigat ang makimisa. Talaga nga adulat tati taong umay dito simbaan. Iti kada Domingo. Anya, tata? Ayun barok, dandani mapuno na ito yung simbaan no kwa. Ha? Ha? Ano na dyan? Adda bakit ana patugaw, tata? Mabitlaan, inaktulungan. Umay kayo, nana. Tulungan kayo ang makatakder. Wala barok, ipatugaw tapailaang ni Kabsat. Ay na, agyamadak kada kayo. Nagrigat lakit din aya, ti bakit? Apay, nana. Naulaw kayo kadi? Saan, Barok? Adda ngamin na badekak. Kat kalaat ang napatugawak. Na-outbalance ti bagik. Mabitlaan. Kasla may rupahan ka. Si kakali manang apeng. Uwan. Siyak nga rod. Katsika. Asino kakadimot? Ay na, di ka lata nagbaliw Naisim ka lata kasarsarita. Kat no siyak ni Jairo nga schoolmate mo hindi iti elementarya. Hindi naknailasin tanay. Kastoy matan ti kudil ko. Kanayon na kami niti kainaran. Jairo? Ay na. Talaga saan ka nailasin? Ad-adama ngamin apimugot ka. Mala, ayabam dagiti kakaduam nga ubing. Tamapan tayo ijay balay. Wow! Nagdakkel gayam ti balayo, nana. Asino nga itikad kadwayong agnanaad ditoy? Ay, kinapudno na. Agmay-may saak nga agnanaad, Barok. Tadya inaon ang anak ko, adda ijay Amerika. Kat jay matburidag ko, adda ijay Canada. No kasta, adan kadwayo dita balay, mami? Waniha, datatam a Jairo. Fredo kan Samson ti kadwak ditoy. Di tatam a Jairo ti mga asikaso iti garden ko. Kat dagijay dwa nga ubing estudyante damat. Nasayaat taadan kasarsarita yo, mami. Kat ita, natalgad tirik namin ka ni Sara. Kat ala mami, agan-annad kayo latta dita. O sige nga Rudan, tani makaturturog akon. Bye! Nana, dakamin ka ni Manong Fredo ti mangimot kadagiti danom asinakduyo. Kabaalan nyo ka di, Barok? Nana. Ket no nairuam kami itirigat. Tabubun met ti pagsaksak-duan mi, ididikan pa'y nakipagnaad kada kayo. Malangarod. Ket agyaman na tada kayo at tumultulong kanyak, ubing. Ay na, congratulations manen, Samson Barok. Nakagraduar kan iti sekundarya. Congrats gayam. Kasla ka ano lang, hindi agkuyog-kuyog tama pa ni J. pagadalan niya. Agyaman na kada kayo, nana. Manong Fredo. Hanggang
Kasanungay nga kuy-kuyog tamanan. Kat ijay Manila ti pagad-adalam iti kuleyo. San na bale? At danto ka barbaro akakuyog mo. Samson Barok, kablawan kay tinaragsa ka pa nagpurpos mo iti sekundarya. Andan dagiti order tayo amakan. Mangan tayo pa. Ituloy tayong tong tagi-inistorya. Ay, nanak ko, kunak no saan ka pa'y nga agawid. Sinurpresa na ka. Katuen mami. Kayat ko masurpresa kayo. Ngala, gusto pa'y dayta nga iniliw tayo. Itad mi pa'y dagiti pasarabo mi kada kayo, mami. Ay, nahagyaman ak unay anak ko. Tadagayang pasarabo yung kanya. Agpamanila kami manan ni manang ko inton parbangon, tata. Kat ipakpakaasi mi ko ma. Adiyo pampanawan ni mami. Wen, malasang ko. Tasipon, dito'y kami ngagnanain. Saan kami pa ipimanaw? Kaya tagyaman akmat ka na kayo, italak yun ni mami yun ka na kami. Saan ang mapupuutan ti panaglapas ti Aldaw, Samson Barok? Ita, may sakan a civil engineer. Kat agyaman na kada kayo, nana. No saan ada kayo anang paadal kanyak. Amangan, no aging ga ita. Kat aggat-gatangak pa'y lang iti bote kan landok. Wen, ngarot Barok. Kaya tagyaman dakkel ti ba itultulong mo. Kat itata nakaadala kon. Ken adda mabalin ko nga itulong. Tumulong akmat kadagiti agkasapulan. Ti tao ang nagagat nga agadal, mapadayawan, ken magunod nanto ti arapaap na. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, ana itampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Ivy May Nicanor. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basid. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.